Í vídeónu sýnt hvernig gögn flutt á milli námskeiða í Canvas. Gögnin í raun afrituð og síðan flutt þannig að þau halda áfram að vera á upprunalega námskeiðinu líka, rétt eins og í Uglu og Moodle. Til að flytja gögn á milli námskeiða byrjað á að opna námskeiðið sem á að fá gögnin. Það verði í stillingar og í flytja inn efni námskeiðs. Það nokkrir möguleikar í boði og það farið hér í afrita Canvas námskeið. Það þarf að finna námskeiðið sem með gögnin. Það hægt að velja hvort á að flytja öll gögnin eða hluta af þeim, tiltekið efni. Það getur verið ráðlegt að flytja ekki öll gögnin í einu ef námskeiðið stórt og flókið í uppsetningu, en þetta þarf kennarinn að meta í hverju tilfelli. Hér hægt að láta Canvas uppfæra viðburði og skiladaga. Þá koma sjálfkrafa nýrri dagsetningar, en þetta þarf kennari sennilega samt að yfirfara eftir flutningin. Hér stendur hlið upp eða flytja inn eftir því hvað vafra verið að nota. Það allavega smellt á þannan hnapp. Innflutningurinn kemur fram hér fyrir neðan. Ef valið var að flytja inn allt efni sem á hinu námskeiðinu, þá þarf ekkert að gera meira. Þegar innflutningnum lokið, kemur lítið lokið merki hér aftan við. Þetta tekur yfirleitt mjög skamma stund, en það fer auðvitað eftir hversu mikið efni verið að flytja. Ef valið var að velja tiltekið efni, þá birtist hér aftan við hnappurinn velja efni og það smellt á hann. Þá opnast gluggi þar sem hægt að velja hvaða efni á að flytja og það fer eftir því hvers konar efni námskeiðið inniheldur hvað birtist hér. Efninu skipt upp eftir gerð, skrár, síður, próf, verkefni og svo framvegis. Námsefni einingarnar, námshlutarnir eða vikurnar á heimasíðu námskeiðsins. Ef valin námshluti eða vika, þá tekur Canvas allt með sem í þeim hluta námskeiðsins og setur á heimasíðu þessa námskeiðs eins og það var á hinu námskeiðinu. Ef hins vegar kennarinn kærir sig ekki að nota einingarnar eða námshlutana frá hinu námskeiðinu, heldur vill raða á nýtt í þetta námskeið, þá hentar að velja ákveðnar skrár, síður, próf eða annað og flytja það. Þessi atriði koma þá ekki beint á heimasíðu námskeiðsins, heldur fara á viðeigandi stað. Skrárnar í skráasafnið, síður undir síður, verkefni undir verkefni og svo framvegis. Þá þarf kennarinn að deila til nemenda á heimasíðunni, eins og sýnt í vídeónu hvar á ég að byrja. Það að merkja hér við skrár og flytja þar með allar skrárnar eða opna möppurnar í skráasafninu og velja bara tilteknar skrár. Hér merki ég við eina möppu með nokkrum skrám og eina skrá sem þarna í annari möppu. Ég vel nokkrar síður sem ég vil flytja inn og smelli á velja efni. Á meðan Canvas að flytja efnið kemur hér merkið í biðröð. Nú innflutningi lokið. Hér sést mappan sem ég flutti inn og undir síðum síðurnar greinilega komnar. En þetta búið. Takk fyrir.